Road Machine Lovers, ja sam JJ. Ja sam Nebojša. Zdravo Nebojša, Dobro. bilo mi je. Što je ovo danas? Ovo je Volkswagen Caddy prva generacija 14D koji je rađen prvo u Americi, Brazilu pa u Sarajevu. Znači ovo je sarajevski. Tako je, ovo je sarajevski. Američki je malo drugačiji napred. Što motor ima? Unutra je motor 1.9 TDI AFN sa pompom od automatika, diznama isto automatika, hibrid turbo, čip, veliki intercooler napred i tako još neke. Ste ja mjerili koliko konja ima? Pa nisam iskreno da ti kažem, jesam u stvari 158 konja bio na valjcima, ali pre hibrid turbinu. Znači sigurno ima što je PSM minimum. Pa ne znam da li je baš 50, ali Tu jer mi negdje. volimo da se bacamo sa tim konjima mnogo. Da. Ali nije baš to tako. Nije fabrička boja, postojao je u toj boji, bio je žut, original je bio žut, ali ja sam ovu boju uzeo Amerikanci su bili farbani u ovoj boji. Da. Krem. Da. A što imaš vnatre praveno? Interijer je originalan njegov, sem što sam ja zadnju klupu ubacio, znači nema dva sedišta, nego ima zadnju klupu kao nešto po fazonu američkih pick-upova. Interesno. Caddy nije imao originalne niklovane retrovizore, nije imao originalne niklovane brave, to je sve od Golfa Keca. To sam sve doneo iz Amerike, pa znači retrovizore, hrom brave i zadnji prozor šiber koji se otvara. Volan? Volan je od Volkswagena, ali iskreno ti kažem ne znam od koga. Ovije bandaži se BBS? Ne, to je Japan Racing. Japan Racing, Yes. ok, neki vidov. Japan Racing, da. Spuštena je, malci ima... Jeste, napred je na givindama, a pozadi je okrenuta zadnja osovina, pošto pozadi ima gibnjeve. Da, za da bude poniska. Tako je. I onda je okrenuta osovina naopako. Da li je završen build ili imaš ušte nešto Nije što treba da završen, praviš? znači interijer još nije završen, mada sam ga ja radio pre 10 godina i više u stvari. 2006. sam ga kupio, radio sam ga 8 godina i nije još uvijek završen. Ама пред крај. Pred kraj, znači ostao je interijer. Фала ти многу, многу ми беше драго, многу Мени. сакам овој модел, ретко се гледа. Tako je, redak kao. Да, многу ти благодарам што ни дозволи да направиме муавет. Nema čega. Ajde, Hvala tebi pozdrav. puno. Pozdrav. Чао.